Kambening selebrasyon ng National Arts Month ngayong Pebrero. Opisyal ng binuklat ng Sibul ng Kalalangan, art exhibit king Siudad ng Mabalacat. Nungnuka rin, may tipon-tipon ding artworks daring kapangpangang artist. Kaya katamong pakibaluan king storya ng Jane Argoso. Adwang pulong artist king mabilog a probinsya ing miyabe-yabe para king pamagpasinayan ng National Arts Month ngayong Pebrero king Mabalacat City College ang mikititulong Sibul ng Kalalangan art exhibit. Miyayalawang artworks, kalupa ng paintings, sculptures at kulitan t-shirts ing binida king mesabing exhibit. Agpakandoji Aguinaldo pamuntok ng mesabing programa IT bang pasibayong ipakilala ang importansya ng arts, partikular na kareng kayanakan. Mabilog ang suporta naman ang inampang ng Mabalacat City College king pamuntok ng presidente ay Dr. Mitch Ong at Vice President RJ Vergara king selebrasyon ng Kalalangan. Ing may sabing exhibit magluwat iba't February 9 hanggang February 26 at makabuklat para karing artist, memalan at nino ang bisang bisita. Kailangan mo kanong mag-email king info@mcc.edu.ph para king schedule ning pamagbisita. Iti kanuing meto nga paralan bang aiwasan ning marakalang bilang ning tao king exhibit, partikular na ngening pandemya. Ako po Jane Argoso para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.